Atil abul a kona Diabol lunggel hi Pathen chate hi guhthim chacha, Pathen toh kinaina uva kona lah mang ding ti hi ahi. Ahinla tun Christmas hung lhung apai ding ahitan. Christmas a ding kigotna jat chom cheh inei ding u tahsan um in ahi. Abang khat chu loi le pai toh kimuto ding, ahilouleh abang khat chu sil le chen, ahilouleh abang khat chu hoitah a decoration, ahilouleh abang khat chu vahchoi le sah ding kigotna jat chom cheh inei uvin ahi. Ahinla, hiche kigotna ho a kona Pathen lungdei lam, Pathen in eiho dinga adei pen Christmas man a dinga kona eipuimang thei thil tampi aumin. Chuteng le kahin seinom khat chu, hiche ho kahin sei, point kahin sei ho ahi. Aphalampi a, ahilouleh angei lama ina ngai ding u temna kahin nei in ahi. Kitilkhouna phat chomcha point nga kona nei u hinte. Apatna pen a chu ahile, vonthah nei jou lou jeh. Henge mi tampi hin vonthah inei nom uvin. Christmas, kum bul a kona hin kigo uvin, Christmas ding, Christmas ding tiuvin. Ahinla, aphat ahung lhun teng jong insung neilou vai chu genthei jin, ikichoh jou ji tapouvin. Chuti jeh chun, Christmas hung lhun ding jong hi ikikhoto uvin. Ahilou le kipanan ilungthim alo thei ji tapon ahi. Hitia kipanan ilungthim alo thei ji lou teng ahile Christmas man u jong chu alolhing jou lou, lhagao lam hilang tahsa lam hilang alolhing jou lou in um ji tan ahi. Ani channa chu ipi ham tile loi le pai kikima umlou ji. Phat khat le loi le pai toh kimang khom, ahinla phat khat le loi le pai toh kimang khom mi pon ahi. Loi le pai ngailu tahtah ho vang chu hiti tobanga Christmas ho le loi le pai um talou toh aman khom lou va ahile lolhingsa lou, lhingsa thei lou mihem tampi akium in ahi. Ahinla hiti tobang ho jong Pathen in nang ding, nang le kei dinga adeisah pen tah le akhohsah pen tah chu ahipoi ti jong hi ani channa a in seidoh nom in. Athum channa chu ipi ham tile decoration bol jou lou ji. Decoration hi henge bol ding ahi. Jat dang ho, ahilouleh milim ho hon bon thupi tah bol uva, eiho jong ibol ding u. Ajeh chu vanlengpa hiche leiset a nang le kei chonset sop thengna dinga hiche Bethlehem a loupi tah a phalbi dap ja noiya hung peng ahi. Loupi tah a lem ding ahi. Ahinla ibol jou lou a ilo ding ham? Ahi kham kham bep ma chu um talou ding ham? Hijeh chun Pathen ihina bang tah a eidei. Hijeh chun hiche ho ibol jou lou jeh in jong lungneo pou hite. Hiche ho iha gel val a le Pathen joh ana kisumil jeh in Pathen ei dinga adeisah pen pa joh chu ana kihepha ji tapon ahi. Chuteng le ali channa chu ipi ham itile gift pe jou lou ji. Iloi ipai, best friend ahilouleh inu ipa ham, ahilouleh isopi unau ham gift pe ding ana kigo ahivanga sum le pai neilou ji. Ahilouleh boina jat chom chom jeh a gift pe jou louna kom jong um ji ahi. Ahile hiche ho jeh hin khatvei kom le lungthim jong nopmona le ahilouleh tasetnan, ei le ei kioimona eibom ji ahi. Ahinla hiche jong iseidoh nom, hiche jong chu Pathen in adei Christmas chu ahipoi kati nom in ahi. Anga channa chu ipi ham tile phat mun chan lou ji. Mi abang khat hi Christmas a dinga lasah ding ahilouva le Pathen thu sei ding ahilouva ahile Bible sim ding, taona mang ding ngah chan louva ahile lungnom mo a kium ji. Henge adei hiti tobang chu, ajeh chu hiche Christmas hi kum khat a khat ibou kimang hin phat mun kichang tave le kiti ahin. Mi jousen kichang tave le kiti ahin. Ahivang mi jouse vang kichang thei pon ahi. Ahile tuchung ichan louva ahi ahile Pathen in tuchunga hi angai dinga, mi sei, mi kimanchah angai ding ve dinga eiphal jeng lou ding ham? Hijeh chun hiche ho gelgel nan iphat Christmas thupi ngei tahtah ding ahilouleh message Pathen thusei ho a kona hung ding loupi tahtah ho chu mansah agot pou hite, hiche ho ha gel pou hite. Thusim chomcha khat pastor hon ahilouleh Pathen thusei hon Christmas lai teng asei nom ten jiu chu ipi ham iti ahile, gollhang khat hin apa dingin birthday loupi tah in amang go in ahi. Ahile aman loi le pai akouvin, thanom tah a mi tampi akouvin. Ahile amahon jong birthday chu ahin mang pan tauvin ahi. Loi le pai tampi ahungin, amahon aneuvin, adon uvin, chuteng le alam uvin, nomtah in amang uvin ahi. Ahile hitobanga aman lai uvin, amaho mi ahung tam val phat uva chun akineh le, akineh le leu, birthday amanpi pau apa chu achapan loupi tah a anikho chu manpi ding ati. Ahinla hitia nop ahin sah phat uva chun ahet phah lou kah uvin apa chu toilet in ana neh lut tauvin ahi. Hiti phat chun apa lhaset tah le ahilouleh lainat in toilet in a chun ana kap tan ahi. Ahile apa chu alung oina ding, apa chu achapa chunga chun akipana ding, achapa chun ahoipen le aphapen ding hi dinga loi le pai tampi akouva, anei le gou tampi asuhlunna abolpeh. Ahinla a birthday manpi pa chu ana sumil tan ahi. Hitobang ma ngeiya chu khatvei kom le eiho decoration iha boipi vang jeh, Ahilouva le sil ding chen ding iha boipi uva le, ahilouva le loi le pai iha boipi uva le chu, ahilouva le phat mun chan ding ichan lou phat na, ilungnom mo, ina ha boipi uva le chu, ahilouva le gift thilpeh jat chom chom ina ha boipi uva le chu, boipi ding pa Pathen, tuchung Christmas an kalhagao lam hinkho ichan kakisem thah le, ningkum in hichan kaphah in tukum a ichan kaphah ding ham ti boipi ding pen pa Pathen chu nang le kei dinga, hiche leiset chunga huhhingna ichan theina, lhagao lama hinna ichan theina dinga hung in. Aman angaisah pen pa chu ina hephai tapon. Eiman ingaisah pen pa bou chu ina boipi jin. Hiti imu jou lou tenga ahile, hiche Pathen nang le kei dinga agot pen pa chu ina sumil ji tan ahi. Hijeh chun gavel leu hen, tunia Pathen adei pen tah chu ipi ham ti, alangkhat a gasei decoration, ahilou le sil ding chen ding, hoitah tah ho nei ding, Pakai hoi pen, apha pen ahi. Ahinla hiche ho jeh a chu Pathen, Jesu Christa akipah ding ahipoi. Jesu Christa hiche ho a chu akipah ding ahi ahile, tulai eiho houbung genthei tah le lengvai tah ibol ho a ipi kipahpi ding ham? Ajeh chu min Australia ahin chuteng, New York ahin chuteng le, Korea ahin mun chom chom a min decoration loupi tah tah abol ahi. Ahinla Jesu Christa aloupi tah tah na muna che a, aloupi louna muna che da ahipoi. Ahinla mun jousea Pathen in mi jouse dinga nang le kei dinga hung peng ahi. Hijeh chun inei jou lou jeh in, insunga in decoration ibol jou lou jeh in, ahilou le sil ding chen ding inei lou jeh in jong lungneo pou hite. Jesu Christa chu nang le kei dinga hung thotho ahi. Ama chu Emmanuel, aman eiumpi jing ding ahi. Hijeh chun Pathen adei pen chu ipi ham iti ahile, Pathen in eiho nang le kei dinga Christmas iti man ding ham, adei pen tah chu ipi ham iti ahile, ama Sam bung 51, chang 16, chang 17 na asei chu ipi ham iti. Ajeh chu kilhaina thilto a jong nangma lung kipah nahipon. Pumgo thilto kapeh ding hijongle lunglhai pon nate. 17, lhagao lengvai a kisih hi Pathen santhei dol, kilhaina gantha tobang ahin. Hijeh chun O Pathen, lungleng vai a kisihna nei chu nangin nahsah mon bol pon nate. Hijeh chun, hitia Pathen adei pen tah chu pumgo thilto ijat ibol a, ahilou decoration ijat ibol a, ahilou a sil ding chen ding ijat ikhohsah um la chu Pathen lunglhai ding ahipoi. Henge chu chu mihem kipana le, ahilou ilungnau achim e, ahinla hiche ho chu akhatna ahipoi. Tunia nangin nang le kei inei khamkham ikivon a, chuteng le ihitheina khamkham a in ikijep ma, chuteng le ihitheina khamkham a vahchoi la, mi vahchoi la sa ingai a, mi thusei ingai a, hitia keima tu chunga hin kalhagao lam hinkho ichan kapha dem, Jesu Christa hi ichan nge kakisan be, iti kahet be dem ti pa joh hi Pathen adei pen tah chu ahi. Hijeh chun tunia isei nom chu le, eiho lenkhom la isei banga, O Jesu, tunin kalungsung bong in ahung kisem thah kit in katonsot leng ding iti pen pa, hiche pa hi seithei le, hiche pa hi Pathen in adei pen tah ilungsung bong buh banga, hiche a hi Pakai Jesu hung peng nom ahi. Hijeh chun chu chomcha ikitilkhouna hinte, achaina kei geiya nahin ngai jeh in kipa thu kahin sei. Chuteng le hiche video hi, hiche a dinga pat nahin lungset tah in subscribe nahin bolpeh in lang, chuteng le like, share jong nahin bolpeh ding kahung taovin ahi. Tuchung Christmas, New Year iman nauva Pathen in nang le na insung mite jong namapui hen lang, lhagao lam tahsa lam jong le Pathen in phat masa a sangin na insung hin vil tahen. Chule mun chom chom a um loi le pai te ho jong hoilai mun um jong leu hen, i umnau i lungthim sung uva hi Pathen ipensah thei u ahin. Hijeh chun lungneo louvin umnau mun cheh in kipah tah in Christmas hi galdot cheh dingin ikitem uvin ahi. Mabana kimuto kit kauvin, Pa Pathen in i umnau mun cheh a eiumpi jing tauhen.